Olehnya nafsunya adalah modal pokok daripada segala bala-bala. Artinya bala akhirat yang berawal bermulajih daripada nafsu. Olehnya nafsunya adalah merupakan gudang kehinaan. Lagi yang yaitu kehinaan akhirat yang musaho bandum di dalam nafsu. Nafsunya adalah gudang iblis dan tempat kembali tiap-tiap kejahatan. Yang kebebut, tidak ada orang yang sanggup mengenal nafsu itu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kiban hakikat nafsu, kiban tifat-tifat nafsu, yang betul-betul makrifah nafsu adalah pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ikitanya paling-paling tak mengerti silapih